Shalom, horas madihita saluhutna, hamisian para haladuni huriata, pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhutna, tarlumubi naudope romar huria, tuingananon, rap mahita, mamuji doh pasangapon guarni debata, di bagasan dame doh serep niroha. Maret de mahita. Mar hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi purbadiana tumapalangit dohot tanaon, amin. Songonod dohatani Tuhan Jehovah. Idama, au apala sadiri uso-uso sugut di biru-biruku, jalaluluakku nasida songon pangalului ni parmahan di punguanna, ganup ari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana suang songoni au mengalului biru-biru kusogut. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugon na sohatu dosan, na somarmula na somarujung. Di parbagahodo marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, lehononmu hasesani dosa, hatigoran dohot hanguluan, saliling-nililing na dihami. Asima roham, lehon mai dihami, say sungguli jala tugu-tugu rohanami, marhite-hite todim, asa hulului hami pangrupion sian ho, moloro pangujunan tuhami. Say pahot marohanami, asa tung porsea hami dihatam, dohot di bagabagam, asa jupang hami hasonangan, saleleng nileleng na marhite-hite anakmu,
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita, tapuji Tuhata. Tatangihon patik ni dibata di minggu sadarion. Imana nienet sian patik palimahon dohot lapatan na songonon madidok disi patik palimahon. Ikon pasangapon mudo nato rasmu asa martua ho jala lileng mangolu di tanonan nilehon ni Jehovah di batam diho. Lapatan na ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang lea rohatta mida nato rasta dohot mida akarajata rodi akka na tua-tua. Dang jadi paro otarimas nasida. Ikon patundo hita jala ikon holong rohata tu nasida. Sioluan do nasida jala sibubuton do rohana. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tua do pandi debata taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata say pargugoi mahami mangulahon na hubar to patikmi. Amin. Tabigima kursian pungan ama.
Tapuji Tuhata sian ede nomor 167. Mardosana tarsol sol Tatopo ti madosa tanagudangi dia dopan di debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala na bonar, para si roha jala partalup ni roha, jala na basar doho. Saya marpangulahi maroham midahami, di baheni saya sesama sudi dosa nami, dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asin roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahu pangasahon hami tujulum. Di baheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Satok kidohu tadikon ho, alay papungu-pungoku maho muse marhiti-hiti aka asin ni roha godang. Tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon buhiku satokin, maradopon ho, alay marhiti-hiti dengan basa, saliling-liling na asyaku ho, nina Jehovah si palua ho, hasangapon ma di debata na digijang. Amin hudul mahita, tapuji Tuhata.
debata nagabi epistel di mingguta sadarion tersurat di Markus 4 mamuka sian ayat 35 sahatu 41 tajahama marsikat soring songonon madidok disi. Jadi laos dinasadari dungbot ari didok matuna sida beta marparau mahita tu baribaan. Dungi ma sama haba-haba nagugos itu tu. Jadi disapakon ma akagalubangi tu bagasan parawi, maradu digohi parawi. Jadi hehe ma ibana hona hata ma alogoi di bahen. Didok ma tu taoi sipma so. Jadi soma alogoi jala menak situtuma. Jadi hata huton situtuma nasida jala marsipadohan ma halak dia doon. Guru dok na do hape alo guru di tanoi taoi. Ido sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amin tabige makor sian ina.
Tapuji Tuhata CNND nomor 740. Tidak kon mahapursiaw tay, songon nahina tidak kon nidongata sahapursiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatudusan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siaton di porbadia adorang sohabubuhan. Ido Tuhata na tumaon na bernit di panghuhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana dihaw pinursilang na tua tubanwa toru dung ditanom na mulak mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pay mamolu aksogot tu tanoon manghuhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amen hudul mahita tabige matiting na masa dohot na naing si pamasaon di bagasan sa minggu. Shalom amanginang. Tabigay matikting na masa dohot nanay si pamasaon di huriata di bagasan sa minggon. Tikting huria KBP Sentosa, Resort Sentosa, Samarinda, Minggu Paupaton Dung Trinitatis. Topik minggu, jauh-jauh tu Jahoba di Hagugutan Nasidai. Minggu 23 Juni 2024. Naparjolo, di hari Senin tanggal 24 Juni 2024, di Patupa Pertangyangan Sektor, di Sektor Tolu, di Bagasni Keluarga, S. Manurung, Inang Boru, Lumban Gaol, di hari Selasa tanggal 25 Juni 2024, di Patupa Pertangyangan Sektor, di Sektor 5, di Bagasni Keluarga, T. Napitupulu Inang Boru Situmorang, di Sektor Pitu, di Bagasni Keluarga J. Siahaan, Inang Boru Simanjuntak, dohot di hari Rabu tanggal 26 Juni 2024, Pertangyangan Sektor di Sektor Sada, di Bagasni Keluarga M. Raja Guguk, Inang Boru Habiahan, dohot di Sektor Opat, di Bagasni Keluarga
we batubara inang boru na 70. Dohot di sektor onom di bagas ni keluarga Profesor SP Pasaribu MSI inang boru sianipar. Alamat Boy Mataida di Tikting ni Huriata. Napa duahon hombar tu data na masuk tu Huriata. Torop ni ruas nama rulang tahun di bagasan mingguon. Godangna 42 halak. Hatani debata imanatar surat di Poda Tolu ayat 2. Ai tabaan nido diho gajang ni ari-ari dohot taon ni ngolum dohot dame. Tusude ruas ni Huriata nama ulang tahun, upasat hami mas selamat ulang tahun, panjang umur debata nama dongani, uhut nama masu-masu. Napa toluhon tikting perbagason, titing perjolo. Naeng majalo pasu-pasu perbagason ma, Denius Maulana Aritonang. Anak ni amata B Aritonang inang tubuh ni inata H boru Siregar. Ruas ni Huria HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda. Maringanan di Desa Tanjung Batu RT 04 Kecamatan Tenggarong Seberang, Dohot Orwana, Indri Apria Jayanti Boru Sitio, Boru Niamata A Sitio Nahinan, Tubuh ni Inata PNT E Boru Purba, Ruas ni Huria GKPI Jemaat Khusus Satria Grogol. Maringanan di Jalan Jelambar Kebun Pisang, Gang Bidan nomor 17, RT 04 Jelambar Grogol Petamburan, Kabupaten Jakarta Barat. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 6 Juli 2024. Maringanan di Gereja HKBP Sentosa, Resort Sentosa, Samarinda, masuk pukul 10 WITA. Paupaton, perayaan HUT RI ke 79 HKBP Sentosa. Sadarion pukul 10.05 WITA di Patupa Huriata do perlombaan poli dohot badminton. Naparjolo voli putra grup A sektor 3 versus sektor onom. Poli putri grup B sektor sada versus sektor walu. Badminton ganda putra grup B sektor sada versus sektor walu. Badminton ganda putri grup A sektor 4 versus sektor pitu. Napalimahon perayaan Boas HKBP Distrik 20 Pitu Borneo. Hobar tu program kerja HKBP Distrik 20 Pitu Borneo. Di Patupa kegiatan Boas HKBP Distrik 20 Pitu Borneo mamuka siang tanggal 5 satu tanggal 7 Juli 2024. Naparjolo di hari Jumat tanggal 5 Juli 2024 di Patupa pembukaan Boas di HKBP Sentosa dilanjut vokal solo anak. 2 di hari Sabtu tanggal 6 Juli 2024 di Patupa kegiatan perlombaan di HKBP Merak Samarinda. Tolu di hari Minggu tanggal 7 Juli 2024 di Patupa Pesta Puncak Boas HKBP Distrik 20 Pitu Borneo di HKBP Sentosa. Hombar tu Pesta Puncak Boas di Patupa Huriata 2 hari parmingguon ima pukul 7 WITA dohot parmingguon arian pukul 10 WITA. Manang Pesta Puncak Boas. Opat hombar tu Pesta Puncak bulan Aukumene manang Boas sadarion di parmingguon manogot nang arian dohot botari tapatupa do papungu amplop persembahan khusus laho mendukung kegiatan bulan Aukumene manang Boas HKBP Distrik 20 Pitu Borneo. Pinangidohon ma partisipasi sian ganup ruas. Onom konser
tortor anak sekolah minggu. Dung sidung parmingguota di patupado tortor anak sekolah minggu, imalaho persiapan perlombaan boas. Pinangidohon matuhita saluhutna, asa tasaksihon ma aka iana kota sekolah minggu, rapdohot mahita manupahisa, mauliate. Pitu berita acara serah terima pakaian layak. Nungari patupa huriata serah terima pakaian layak pakai tu masyarakat Papua na di hari Jumat tanggal 21 Juni 2024 pukul 10 pitu wita di kantor gereja HKBP Sentosa Samarinda. Mauliate upasat hami tuhamu saluhut ruas na mangalehon pakaian layak pakai tuhatama nama masu-masu hita saluhutna. Napawaluhon laporan keuangan Minggu 23 Juni 2024. Penerimaan huria 45% plus non sentralisasi sebesar Rp20.582.110. Penerimaan pusat 55%, 17.032.015 Penerimaan pembangunan Rp153.175. Penerimaan kategorial Rp4.860.000. Pengeluaran huria Rp15.531.750. Pengeluaran pusat Rp17.032.015. Pengeluaran pembangunan Rp120.000. Pengeluaran kategorial Rp0. Saldo kas huria per 10 Juni 2024 Rp210.260.665. Saldo kas pusat per 10 Juni 2024 Rp0. Saldo kas pembangunan per 10 Juni 2024 Rp1.120.117. Saldo kas kategorial per 10 Juni 2024 Rp56.320.000. Jumlah saldo kas keseluruhan Rp277.645.862. Napasiahon permohonan panitia boas. Tikting parepengon boy mataida di lembara tikting naung di share di hita ganup. Di pasu-pasu tuhata ma huriana. Songoni ma tikting namasa di hita mauliate. Songon napaingoton tuhita sektor tolu, kebaktian sektor khusus sektor tolu dilaksanakan hari Senin. Jadi asa taingot ma atak beha long biasa hari Selasa, alai molo sugut hari Senin khusus sektor tolu moliate. Tapuji tuhata sian ede nomor 730 sia laos disomata pepungu peliata. Amor, luz, la vida.
tutuale Tuhan, toktong dohami rapoko, diaka pardalanan ningolu nami. Godang doale Tuhan galubang nama nosak kami. Alaiho doale Tuhan na hujau ho kami diganup ngolu nami be. Asiro hamale Tuhan nang dibagasan tikyope. Marpungu dohami saluhutna na porsea di ingananon. Jala dibagasan tikyon ale Tuhan. Tung mace masihol dohami tumangi ho baritam naulii. Pargogoi hami saluhu nale Tuhan. Asa toktong hibul rohanami. Jala toktong tangi hami di hatam. Jala bo ihulau kami di ngolu nami seganu pari. Atong ale Tuhan pakulingi mahami ganu marsada-sada. Ainu ngarade hami laho tumangi hosa. Marhite Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu. Horas marihita saluhuna. Damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Nagabe jamita di Minggu Paopaton dung Trinitatis. Ima natar surat di buku Pesalmen bidu 107 mamuka sian ayat 20 tolu sahat ro di ayat 32. Songono mahatani tuhata takas mata payhutihut. Aka natuat marparau tu laut, aka na marboniaga tu aka laut bolon. Di danasidama aka jadi-jadian ni Jehovah. Dohot halongangan aka nabinahenna di bagasan lung. Dungi makuling ma ibana. Jadi hehe ma haba-haba. Gabe lam tiboma aka galubang nai. Tokin manaik nasida tu langit. Tokin tua nasida tu akalung. Malala maroha nasida. Dibahen hinamago. Moror do aka nasida. Jala lalo-lalo songon parmabu. Jala tarboduk do sude habisuhun nasida. Dungi jauh-jauh nasida tu Jehovah di hagogotan nasidai. Jadi di paruar ibana nasida sian hasosahan nasidai. Di pasoho mahabahabai. Gabe mardemak. Soma dohot aka galubang nasidai. Jadi marlasni rohama nasida ala naung so akai. Dungi ditogihon ibana ma nasida tumuara lomoni roha nasida. Ikon puji-pujian nasida ma Jehovah ala ni asini rohana. Dohot halongangan aka nabinahenai tujolma manusia. Jala pati bulon nasida ibana di bagasan luhutan ni bangsoi. Jala pujian nasida ibana di luhutan ni aka situa. Ido sahak ni turpu jami tata. Dihita saluhu nada mangdainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Na pasti amanginang diaka perdalanan ni ngoluta mungkin ra heado hita tarsosak terdesak. Jala mungkin ra heado hita merasahon dang boy behita malua sian hagogotani. Kembali lagi kita amanginang diingatkan di COVID-19. Luar biasa hacikna. Dang boy pajupang. Jala dang boy hatop-patop pitor ditopot keluarga molo masa akan masa tunasida. Apalagi molonunga marujung ngolu kan. Jalana baruon taingo dopera molo marminggu baiko siap bagas tabedo. Jala di patupama ibadah online sahat ro di bagasan tikyon. Di sombah taridaan na amanginang gereja-gereja terbuka marohana patupahon aka YouTube di ganup gereja. Molo taingo rai
di bagasan lasni roha olop-olop do hita di bagasan tikion. Allah tarasahon kasih sayang Tuhan luar biasa kepada kita. Jala di pasoho do sude akka parsahitoni. Guarna pesahit na luar biasa, molonunga hona keluarga, pitur tahutam mahita. Amak tahe, bohana maon, sai boha-bohao mahita. Apalagi amanginang, molo nunga di telepon keluarga hita sian. Akaluat kan? Di telepon marupani. Jolo martangyangi mahita mengangkat teleponon. Keberaha manuaingon. Kabar sukacita do manang duka ni naroha marupani. Jolo saya martangyangi do. Dukoni diangka marupani. Jala keluarga pena martelepono di dokma tenang judah, pasonang judah, nina marupani. Ayahana masa nina makan. Dukoni di dokma rupani. Nunga marujung ngolu siadonan. Pitor bohama hita. Olo masih patah hita pingsan kan? Ala daktar jaloro hatta akan namasai. Jala manganggu bobar mahita. Jala taingok mamu senang dangaduk sahikna. Holan roko pit satokid do ido mabuam marujung ngolu. Amak tahe Tuhan ningom marupani. Jala sasa darion amanginang kita merasakan terdesak. Luar biasa do memang. Di bagasan perdalanan ningoluta memang sudah itu bagian daripada orang Kristen. Iko mangai akan hajit. Iko di bagasan akka parukilon. Tetapi ini yang membuat kita tangguh di dalam Tuhan. Jadi unang gabe sumurut kita amanginang mangulahon akan naulina denggan naung tinonahon ni Tuhatta tuhita. Tetapi harus di dalam kekuatan Tuhan Yesus. Ikonido. Unang gabe maheu hapor siota. Taida ma diturpu jamita tahun amanginang dibidu 100 pituon godang doa kahagogotan. Mulai sian ayat sada ibana saha tuturpu jamita ta. Dialami perpesalme dodison aka ragam niaka hahaciton. Jala dialami bangsa Israel do na terdesak. Termasuk madison amanginang hati hamardalan nasida di padang gurun. Guarna pe padang gurun. Sona adong mananga hadisi. Jala musenang mauldo ae. Di soma rupani nasida tergogot. Mereka merasakan dangadong be kehidupan. Saluhuna dia ke perdalanan di ngoluna sida madalani tutano Kanaan selama 40 tahun lamanya. Luar biasa dia ina sida do aka napariri nahaciti. Alaita ida maamanginang mangalualutui sedona sida. Dan pada akhirnya dia lualuhon nasida do sude aka parsorion nai tutu hata Yesus Kristus. Sai martangyangi manasida di halongonani. Jala sai di pasaha nasida madirina tutu hata Yesus. Sai martangyangi. Jala ditangi hode batado angguk bobar niakan aporsea. Ditangi hodo. Ido pola ubahen saha do nasida tutano Kanaani. Nangpe di tonga perdalanan godang do nasida. Di bagasan nama rujung ngolu. Alai di soma rupani amanginang, tok tongdo kasih sayang Tuhan luar biasa kepada bangsa pilihannya. Dangadong rupani nagabe di paso bude bata dang. Alai ditangi hodo angguk bobar nasida. Songonido hita nang dia ke perdalanan ningoluta amanginang, molo ta alami marupani akka sakit penyakit akan menahun. Dukoni musenang. Hita merasa dang mernama lumbion. Nina rupani kan?
olo mahita putus asa. Manga pedang laku, keluarga na manga rawa pe di bagasan kecemasan, jalan musehita merasa danga dong be, pertolongan tangan Tuhan. Jadi di sona manginang, ikut dolu lulu hita, tutu hata Yesus. Unang gabe, sumurut tita sian ibana, nang pesipata godang akka galubang, nama nosak kita, di akka perdalanan ningolu tahun. Karena memang itu sudah bagian orang percaya. Jadi ikut doa manginang, talalu honi di bagasan, holong nasihat Tuhata. Unang gabe mata ni hapur siota. Idona ita idanang dia katurpu jamita taon di do dina di bagasan namar kapal merboniaga nasida tu laut. Mulo dison amanginang taida aka ulaon ni aka namar kapal maun aka nilayam maun. Sipata memang songok kita baulo do rupani dakya apala tulau tate manang holan marwisata marupani kan merdalani holan sesaat kan satokin alai nasai toktong rupani ulaon na benar-benar di laut nunga dialami hal galubang na balga nang namekmet tabayak mahita di tonga kapal amanginang jala Roma galubang na pasapak-sapak kita. Jala di bagasan turpu jamita taon, toki mana sida manaik tu langit, toki tua nasida tua kalung, malala marohana sida, di bahen ni hinamago. Tahu tamana sida. Dan ini juga pernah kita rasakan di dalam kehidupan kita. Odo rupani amanginang di ibarat ton ngolu ni akana persea songon na mangolu ima di atas laut manang kapal na di pasapak-sapak galubang. Songon ni manang di aka perdalanan ni ngolu taon mendesak aka haparironi dohot aka parukiloni di aka perdalanan ni ngolu ta. Alai di soru panita ida ma amanginang di ayat 20 lalu, dungi jauh-jauh mana sida tu Jehovah di hagogotan nasidai. Jadi di paruar ibana nasida sian hasosahan nasidai. Pada akhirnya mengalu-alu tu debatado nasida. Artina amanginang dia ke perdalanan ningoluta dan boy hita mangasaho pikirata. Dan boy kita menyelesaikan perkara permasalahan kita sendiri. Dai kodo hagogo oni debata nata pangasahon. Holan ibana do natu mangapuli hita mangaleho gogo na sumurung tu hita. Selebihnya biarkan Tuhan bekerja. Holan debata do. Dan boy hita amanginang merasa boy do sudei. Siap duan no sudei ini narupani songon na anggar jago, hape pada akhirnya tui sedo ibana mangalu-alu. Daiko tu Jehovah manian, unang gabe tu na asik kita amanginang jauh-jauh wate. Unang gabe tu na asing, taida di epistel tai, di sorupani amanginang, rapak donasi dadoh Yesus. Anggo di rohani akasisianna, alanunga rapak nasida doho tuhata Yesus, dangadong be akka permaraan. Dangadong be galubang nama nosak nasida. Jala dangadong be namar goar akka hahaciton. Rapak do nasida doho Yesus. Alai taida ma hati harapak do nasida doho tuhata Yesus luar biasa galubang nama nosak nasida di tonga lauti. Jala di somma jengkel do nasida ima akka muri-muri ni tuhata Yesus. Nalau mago nama hita. Aina so disari rohamdo neng mago hita guru ninna rupani. Alai nang pesongonita ida ala di bagasan kekhawatiran yang luar biasa nasida. Alai diingok nasida do Yesus rapak doho nasida. Odo digorahon nasida. Guru ninna do tutu hatta Yesus.
Artina, taida maamanginang si maso hola didok Yesus songoni so magalubangi. Songoni ma dia kaperdalanan ningoluta. Molonunga terdesak kita di situasi na maol, pitor Roma Yesus madok tuhita si maso so magalubangi. Soma akaha citoni. Soma sude aka nata alami parsorion dohot aka parsahiton sude mai. Nama nosa pikirata, nama nosa ngoluta, godang nama baik kita marsak. Godang nama baik kita rongom galubang dia aka perdalanan ni ngoluta. Baik ia manginang aka perkerejuan, kan? Ngelulusi anak kota kuliah, alaidang marna rapot, dang adong dapok na kerejona. Sudah bertahun-tahun, amak tahe, mulak matuhutanin na marupani, hape ngasanga iba na mangarato. Ujungna mangobak balik ma di huta. Jabarhi, S1, S2, alai kosongono mak ni nama muse, kan? Kembali lagi. Jala taida ma muse amanginang, akayana kota. Nunga cukup umur, hape, dang marnaro. Amang tahe. Naing donian ninna roha, naing sohok ma anakon, borkon. Hape haminunga matua, bohado on ninna marupanika. Ini juga membuat orang tua khawatir yang berlebihan. Di soma rupani kita merasa na bohado Tuhanon. Dan adil ho Tuhan ninna marupanika. Dukoni taida mamuse amanginang, anak kota. Adong mau na berju, adong mau na takang. Dang tardok hata, hola di dok hata tu yana konaon, pitor na toras na do diogapi. Apa rupanya? Pitor nina tu omak na do bapak na, pitor soma. Bagi aki na Mariana konon, ina mamusay kan? Kembali lagi. Dukoni musay nang taida maamanginang ekonomi yang begitu sulit, yang susah luar biasanya. Buharu mabagion, gaji na saudo, tusad dope, dang dope proposal, dang dope tu tonga-tonga ni huria, dang dope tok-tok ripe, ni nama muse kan? Kembali lagi, bohama hita mengodopi sudeon. Di soma rupani amanginang kita diuji. Semakin dibabat, semakin teruji. Oma hapur siauta amanginang. Jadi hapur siautai ikodo benar-benar di bagasan Kristus Yesus. Unang di bagasan kekhawatiran yang berlebihan. Biarkan Tuhan yang bekerja. Molo sudedo saya tapi kiri amanginang ngolu-ngoluon, selesai mahita. Susah mahita. Roma stres. Dukoni marhata-hata masahalakta. Dukoni merdalam-dalam ma las marohani jolma kan? Ay molo akadongano rupani adong do aka sisi positif na adong negatif kan? Molo nunga carita ibana tudongan na olo mau mabeber hotuak kana asing kan? Mulu siadona ni songono deh ni nama musenang kembali lagi. Godang do aka habuk ni roha. Godang do nama nusai pikirata. Daksya kita sendiri sian keluarga. Daksya keluarga sian yanakon kan? Suami dan istri. Dukoni musenang ise. Ima aka dongata. Baik on amanginang di tonga-tonga ni aka perkerejua penang kan? Adong do rupani dang adil kan? Tabereng madisona manginang unang gabe. Adong dihita susah melihat orang senang. Senang melihat orang susah. Unang gabe songoni. Tetapi mari di dalam setiap kehidupan kita benar-benar kuat di dalam Tuhan. Si pata amanginang di paso bude batado hita manaon nahaciti. Asa boha asa teruji sude hapor sioptai. Ikut tapake masude potensi yang sudah Tuhan berikan kepada kita merhite-hite. Holong ni rohanai kasih karunia-Nya sudah diberikan kepada kita melalui Roh Kudus. Oma amanginang yang menguatkan kita di dalam menjalani hari-hari kita. Alai sipata pikirata dota pangasahon. Sipata daudo hita siat Tuhani. Odo nama baik kita gabi lembadabu. Jala tabereng mamu senang. Tidak ke keluarga, godang nama dosa kita, oma nama baik kita musenang murhin kan?
Guarna peka na berkeluarga, olodo rupani amanginang, gabe songon na dao. Kan? Bahkan gabe tudongan nana asing, nasa huria, om manama baini bana jonok. HP keluarga nasa diri, namar hahamarangki, dangadong na mendukung, dangadong na mensupport, dukoni musai di parwaroa keluarga nasa diri. HP namar hahamarangki do nasida, marsi hata-hataan, dukoni musenang, terjadi ma'aka pertikaian, perbedaan. Terjadi mana manorui, kan? Walau do songoni, alani godang niaka permasalahan nuaingon, taida, barani do jolma batu polhon. Hato, paya suar hininna kan? Selesai mahita, mulu masa ro mangaroro hita. Jadi unang amanginang dihita saluhuna, gabi olo hita manaba-nabai aka hasusaan ni dongata. Mari, senantiasa di dalam Tuhan. Unang gabi olo hita maggada-gadai hata. Apalagi marupani tabereng usaha ni dongata sukses las marohata disi. Batutu. Ngagabe songonon yanakon na ate, dokter yanakon na. Hape ulaw ni inatay songonon ate. Luar biasa. Iku songoniman yak kitaon. Artina masalah ni iba namai taringo tuaka padaraman ni ngoluna kan. Baik atau buruknya itu Tuhan yang melihat. Allah hola debatado nama boto sude aka dalam ningoluta sian nasi tongdo manang nadang. Karena Tuhan melihat itu. Jadi ula-ula taipe amanginang iko si tongma dia dopan ni Jehovah. Unang gabe membuat hak ni jolma kan. Si pata mulo taida amanginang olo do haroroan aka haparironi hahacitoni sia dirita sadiri. Mana koma ibana dukoni terjadi ma di penjara kan. Dung di penjara ibana mangangguk bobar ma ibana. Oma nama bain ibana gabe di bagasan nasa itu matangis. Merasa sedih ma ibana HP alani aka ula-ula nado. Asa jora-jora ba memang ikonadong do rupani uhuman tuhita. Songoni do nang Tuhani mamerek kita saluhukna. Bohama hita asa lamtang haporsyota. Asa benar-benar hita amanginang mandiri. Memakai segala karunia yang Tuhan berikan kepada kita. Si patado hita di pasobu Jehovah. Alai taida ma dibereng debatado porsina. Diboto do porsina. Oh ngapa balgahu ninna kan? Ikon paso okku na maon. Si masok ninna Tuhan Yesus. Soma sude aka galubangi nama nosak kita. Jadi dihita saluhu na amanginang. Marhite-hite turpu jamita tahun, mari supaya kita senantiasa di dalam Tuhan. Unang gabe menyerah, unang gabe olo hita dibodut aka haparironi hahacitoni. Unang gabe madau sian aka perpunguan, unang gabe dang rotu bagas joro. Taingok maamanginang bahwa semua kita merasakan yang namanya penderitaan. Baik ina mekmet, baik na balga. Jadi dihita sude ikut doa manginang talaluhon galubang nama nosak kita. Asa di bagasan Kristus Yesus ma taalualuhon sude akan namasai. Unang pangasaho pikirata. Tetapi mari andalkan Tuhan di dalam setiap kehidupan kita menjalani hari-hari ini. Asa mergogo hita. Asa dileho debata hagogoon na luar biasa tu hita dak tinggang behita. Ditogu tu hata Yesus mahita. Ditiyok matangata. Dilehom ma na dumenggat tu hita. Odo rupani dihita sude amanginang. Asa jora mahita. Mangulahon aka narorang diaka perdalanan ningoluta. Tetapi mari di dalam setiap kehidupan kita. Biarlah roh Tuhan yang bekerja. Jadi unang tapangasahon sina dongata, unang tapangasahon artana adong dihita saluhuna, semuanya itu akan berlalu. Taingok maamanginang parsatokinad do portibion, satokid do di portibion. Artina ikod do amanginang taingot madok mau liate tutu hatta Yesus. Ketika Tuhan sudah pasohoton aga galubangi, ikona rong do aksita. Tapuji matu hatta. Tado mamauliate tu ibana.
batutu balgado holong ni rohani Tuhan itu au. Di balua dua siap permaraan. Jala dileho do jalan keluar diaka hasosa haki. Dileho do nadu menggat tuau. Iana koku denggan sude. Karejo baga sude. Om matadok amanginang. Unang gabe imakan alaniau do sude nai. Molodak songono kianau badang bo yana koko songono di. Nama musaikan gabe pa puji-puji diri hita. Jadi unang gabe songoni ngolu tahun amanginang, tetapi mari kabarkan keluar biasaan yang Tuhan berikan kepada kita. Ikut Tuhan tado nata puji disi. Unang gabe diri tasadiri. Ombolo si pata tabereng amanginang, gabe hera guarna do di paheba-heba kan? Dan adong be disi guarni Tuhani. Hape saluhu nai alani Tuhani do. Tadok ma di bagasa perdalanan ni ngolu ta amanginang, alani burjuni Tuhani do tuau, ubah henda boyau sahasadarion, mengular ragamnya kasih ulauku, jala boy berkembang sahatu sadarion. Baik i di tonga-tonga ni perekonomian, usaha, ya nakot, doho sudena. Burjudo Tuhani. Sasitong na, hita do amanginang, nama daw siya nibana. Dakta bereng ahado, nagabe si dohono ni debata, lewat segala penderitaan kita. Si pata, tak aina haciti, alai tabereng madung beberapa tahun ke depan, batutu, burjudo Tuhani. Setimpal dengan apa yang sudah kita rasakan. Dileho doaka, nadenggat tuhita. Lobi sianita he, di pasaha Jehoba tuhita. Jadi di soma ikut taingot do, madok mau lihat itu ibana. Jala taingot musetong amanginang pasahaton, hamu lihat otta tu ibana. Merhite-hite aha, merhite-hite huriana. Tapasahat hamu lihat ni rohatta tu ibana. Siap balgani rohatta, unang pola tadok do kirupani kan? Odona murni, bahwa kita melihat luar biasanya kasih sayang Tuhan kepada kita, kita ditolong oleh Tuhan, jala di leho nadu menggan, adong maaksita, ima pasahaton hamuliateon tu ibana. Unang gabe, songon, lupa kacang akan kulitnya ninda kan, dang di boto madok mau liate, ditolong jolma ibana, denggat di bay jolma ibana, alai aha manaro. Dung sukses ibana, dang diingot ibana be, isi nama nolong ibana. HP Roma nama nolongokan di awal, bay jopuang iya nakokon masuk tu perkerejomi. Ararong be, di sobe aka ulau nina rupani kan, pitor di songgak kor rupani. Amang tahe nina roha makan, nabohadun waing nina roha mamusena. Jadi ikut doa manginang kita ingat siapa orang yang berperan, nama nolong kita, semasa hita di bagasan hasusaan. O si pata, gabi madau, gabi songon nahuruhana, mernida, naung manolongi banahian. Unang gabi songon ni hita te manginang. Tetapi mari, di dalam setiap kehidupan kita, kita tunjukkan kebaikan-kebaikan yang daripada Tuhan. Ikonima ngolu taon. Ikototong mahita mangolu di bagasan ibana. Jala idona pinatupan ni bangso Israel, dung ditolong Tuhan ta Yesus nasida, saha nasida tutano Kanaan, dipuji nasida ma Jehoba. Jala selama di perjalanan penang, toktong do di patupan nasida, rumah ibadah Tuhan, nangpe di parlape-lapean rupani. Ala memang berpindah-pindah do nasida, tu kemana asing, jala ikut dibongkar do kemahnai. Dung di tengah dalan dipasang mamusenang, songoni do nasida na jolo. Alai setiap pindah nasida saha nasida di sada tempat, di patupan nasida do peribadahan tutu hatta Yesus. Songoni manang diaka perdalanan ningolu taun taingok ma ro tu bagas jorona. Nang pe udan rupani ikut do tu bagas joroni Tuhani. Ikoni manian. Unang do godang sida liat tu hita. Ah garimis ninna kan? Hape nang baboy do marmantel kan? Boydo hola saha di gereja mergati rupani kan? Si pata naso talea dorohatta. Jala nunga tabo di bagasan namar sidalian. Dang rope tu perpunguan las dorohana nyama doibana kan?
Jadi di hita sudah amangi nang hati-hati dia ke perdalanan ningoluta molo nyama kita mangulahon akan nasoture hati-hati. Bahwa di sini iblis sudah ngamangarajai be pikirata doho rohata. Nggak dirajai be hita. Nggak tuduh be hita tu si bolisi. Alai molo ta'aloi odo na luar biasa. Ikon alo odo. Songonima nang diaka perdalanan ningolu ta'amangi nang mari berseru kepada Tuhan di dalam kesesakan. Jala unang mahola di bagasan kesesakan. Alai di bagasan situasi mana ngahape, baik suka maupun duka, iko benar-benar dohi ta'amangi nang martanyangi. Tua dopan ni Jehovah. Iko tajalo do gogo sian ibana, jala iko denggad do parsaurat tarap dohot ibana. Unang do rap doho dongata dengan parsaurata alai rap doho Tuhani dan dengan parsaurata. Dak taingok martangiang, dak taingok rupani beribadah tu ibana, jala dak taingok patupahon na umuli tua dopan ni Jehovah. Jadi unang gabi songoni ngolu tahun, tetapi mari di dalam setiap kehidupan kita panggil nama Tuhan, kita berseru kepada Tuhan. Jauh ma debata diaka perdalanan ningoluta orait labora bekerja sambil berdoa nang taula ulau tai tok kita maredei di bagasan guarni tuhata tok kita majauhon guarna jala tok kita martangyangi sepanjang di bagasan namarho sahita nang hudul pehita nang mangula akaragam ni sulau tapehita martangyangi hita ajar ya Tuhan leho bisuk nasyak kue Tuhan asa marbisuk kita di nama dalani ari-ari ningoluta. Jala molo martangiak pehita amanginang unang holan hapistara tajalo. Taingot iko marbisuk do. Molo pistar belum tentu ibana marbisuk kan? Jadi molo nga marbisuk ibana nunga disi pistarna. Nunga disi be dengganna. Alai molo na pistar godang do na pistar alai godang gijang rohana kan? Dausia Tuhani mangasaho pikiranna gogona dohot na adong di ibana. Ima jolma na pistar. Ima perbedaan ni na pistar dohot na marbisuk. Jadi molo martangyangi hita amanginang nang tua kaya na kota asa tajalo ma bisuk nasihat tuhata. Asa marbisuk kita madalani ari-ari ningoluta takut akan Tuhan jala ta andalkan Tuhan di dalam setiap kehidupan kita. Parsorionaha penaro dia ke perdalanan ningoluta amanginang taingok ma di boto Jehovah do porsina. Jala Tuhan mengatakan si maso so magalubangi. Nah kita pesa luhuna toktong mata pasaha dirita hibul tu ibana ala ibana do nasumarihon ngoluta. Amen martangiang mahita. Ido tutuale Tuhan toktong dohami marulakula madok mauliate tuho disude asi doho denggan ni basam. Nama dongani ngolunami saharo di bagasan tikyon. Terlobi ale Tuhan nang diaka perdalanan ni ngolunami. Godang do ale Tuhan galubang nama nosak kami. Asi roham ale Tuhan sari hongolunami. Asa say toktong ho hujau ho kami. Jala toktong hu pangasaho kami ho. Diaka perdalanan ni ngolunami. Asa unang hu pangasaho kami pikiran nami. Alai biar mida Jehovah mahami. Madalani ari-ari ningolunami. Asi rohama le Tuhan. Lehon hagogoon. Bisuk nasyak koi Tuhami. Asa marbisuk kami le Tuhan. Dina madalani ari-ari ningolunami. Terlobi nang di bagasan tikyon le Tuhan. Saluhu na ruas ni huriam. Na di bagasan na marulang tahun. Di bagasan saminggon. Asi rohama le Tuhan. Pasu-pasu manasida saluhu na. Jala lehon hahipason gajang ni umur di nasida asa toktong ale Tuhan ingo nasida madok mauliate diho disaluhu na akan aulina denggan na pinasaha mutu nasida asi roham ale Tuhan jongjongi rohanang pikiran nasida asa say toktong hibul rohana nasida marsigat tung tua do pamunda badiai terlobi nang di bagasan tikyon ale Tuhan anak doho boru ni huriam ima dinamar sakam nasida le Tuhan membina rumah tangga. Ima Denius Maulana Aritonang, Dohot Indri Apria Jayanti Borusitio.
Imale Tuhan na dia daho di hari Sabtu tanggal 6 Juli. Asiro hamale Tuhan disakap nasida. Homale Tuhan na pasauton. Homa nama dongani nasida. Asa satia nasida di pada nasida. Toktong nasida le Tuhan gabe keluarga sitiruon. Di tonga-tonga ni huriam. Tarlobi dia do pamuna badiai. Jala saro hasa pikiran nasida. Tung naso jadi sirang. Yang goso sinirang ni hamatean. Asiro hamale Tuhan. Disude akasakap nauli na dengan nasida. Homa na pasauton ale Tuhan. Jalan apa tukon saluhutna na hobar tu nasida. Nang di keluarga le Tuhan. Homa nama dongani nasida asa say toktong. Marsi hoho tua do pamuna badiai. Jala toktong ale Tuhan patukomu aka. Sudena sinamot. Asa marhite-hite le Tuhan. Boy mardemak saluhutna aka ulauni. Di bagasan Kristus Yesus. Terlebih oleh Tuhan nang di bagasan tikyo pena hubon hami di bagasan tangiang nami. Ima di perayaan hari ulang tahun ke-79. Ima na adong oleh Tuhan di huriam HKBP Sentosa. Dia daho dua oleh Tuhan aka pertandingan poli badminton songoni dohot aka senam. Asiro hamale Tuhan gabe puji-puji yang mele Tuhan di guarmu. Jala membina persauran naulina denggan antara sektor. Jala jupangan aka hademahom masaluhuna. Homa nama nuturi ale Tuhan. Asa marhite-hitei. Toktong ale Tuhan di bagasan holong na marsiha holongan. Ruas ni huriam saluhuna. Jala toktong ale Tuhan. Di bagasan ho hami saluhuna. Mangula ragam niaka siulon nami. Asiro hamale Tuhan. Terlebih nang di perayaan Boas di tonga-tonga ni Huriam distrik 27 Borneo on. Asiro hamale Tuhan homa nama jongjongi saluhutna rohani akka panitia. Asa toktong ale Tuhan boy marujung di bagasan lasni roha olop-olop nasyakoi. Leho gogo tu saluhutna panitia. Asa toktong margogo nasida le Tuhan. Patupahon akan na umuli na dumenggan. Jala toktong hami saluhutna distrik 27 Borneo on. Di bagasan panutriomu. Jupangan hadinggano saluhutna le Tuhan. Jala persauran narosu antara distrik ale Tuhan. Songoni dohot aka nasahuria nang di tonga-tonga ni aka resort ale Tuhan. Na perseado hami na hodo toktong ale Tuhan na madongani saluhutna panitia nang sude aka yanakon naung dipersiapon sian tonga-tonga ni sektor masing-masing. Asa marhite-hite le Tuhan toktong may gabi hamuliaon di tonga-tonga ni huriam nang dia do pamuna badiai. Positu turo hanami le Tuhan nang di bagasan tikyon. Ima le Tuhan di patupa do tortor anak sekolah minggu dung sipul minggu ale Tuhan. Asa toktong masa luhutna akai anak komu sekolah minggu. Mengarade diri ale Tuhan. Jala hibul rohana sida. Pasahaton na umuli na dumenggan tua do pamuna badiai. Jala homa le Tuhan. Namani roy rohanang pikiran nasida. Asa saya toktong nasida semangat. Di bagasan aka pertandingan-pertandingan yang diadakan imale Tuhan di tonga-tonga ni distrikon. Asiro hamale Tuhan. Mananga hape naung pinasaha tunasida naung disagiho tunasida. Asa marhite-hite le Tuhan. Lam tarida ma tang haporsion nasida. Lam dewasa iman ale Tuhan. Jala toktong mangihut toko. Na positu turo hanami nang dihami saluhuna toktong ale Tuhan ambil andil di saluhuna naung di patupa di tonga-tonga ni huriamon. Jala rade ale Tuhan manuk paki ima yanak komu sekolah minggu naung dipersiapon aka guru-guru sekolah minggu. Asamar hite-hitei lam semangat nasida di bagasan lasi roha olop-olop. Atong ale Tuhan nang di bagasan tikyope mangido mangelek kami ale Tuhan. Di saluhutna aka ruasmu. Na di bagasan persahiton. Asiro hamale Tuhan. Lehon semangat di nasida. Jala homa ale Tuhan nama dongani nasida. Terhusus ale Tuhan. Boru ni huriam. Ima Eva boru tambunan. Asiro hamale Tuhan. Homa nama dongani. Doho saluhutna tahe. Ruas ni huriam. Na di bagasan persahiton. Baik di bagas
nang di rumah sakit. Asa marhite-hite ele Tuhan, toktong ho nama masu-masu, saluhutna aka obat na pinangan na sida, makorhon hama malum ni sahi mai, jala tu saluhutna keluarga, lehonombo le Tuhan semangat nasyako, asa toktong na sida le Tuhan, mengalu-alu tua dopamu na badiai, jala ho manama dongani na sida, asa toktong hipas di nama ngarawat, na di bagasan persahiton aka keluarga. Na positu turo hanami le Tuhan, na hodo nama dongani ngolu na sida. Na kami pele Tuhan saluhu na ruas ni huriam, mulai sa sektor sada saha ro di sektor walu. Asa homa le Tuhan nama dongani hami, jala manangaha pele Tuhan na huhirim rohanami, toktong ale Tuhan pasautomu ditikina, asi roham, lehonomu hahipason, hagogoon habisuhot tuhami, jala pasu-pasuom wale Tuhan saluhutna na niula ni tangan nami, makorhon hademahom mele Tuhan, hadingganon, jala tarida male Tuhan, na hodo toktong ale Tuhan, na patongotok kami tuaka japalan na lomaki, asiroha male Tuhan, nang keluarga lepas keluarga, di bagasan biar mida Jehoba, jala na mga sahoko, terlobi ale Tuhan, holong mersiha holongan di bagasako. Na porsiado hami le Tuhan, na hodo na madongani hami di sude akka aktivitas nami. Saha tutangamu male Tuhan sude akka ulaon nami. Asa toktong ale Tuhan, hibul rohanami marsigatung tua dopamu na badiai. Digijang ni saluhu na le Tuhan, pardosa na godang dohami. Jumolo urasi hami sian hadosan nami. Asalam tamahami gabi habauran ni pasu-pasum. Marhite-hite Kristus Yesus, martangiak kami Tuho. Amin. Maret de mahita huhu mahita papungupelean. Na
Nya koma peliata tua dopan ni debata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroani saluhu sileholeho na denggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masya nani leho mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajomu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami. Godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say penorbadia maguarmu, say Roma harajomu, say sauk maulamo ni roham di Banua tongaon songon na Banua Gijang. Lehon matuhami sedarion hangoluan siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasar homadamena tutut ditabe. Shalom horas madihita saluhuna.